¡Calle ese escándalo! Sí, claro, ¿cómo no, abuelito? Hello, Grandpa, my old friend. Your busy day is at an end. Your exploits have been sad and boring. They tell a tale that's worth ignoring. When you're alone, the words of your story will echo down the restaurant hall. 'Cause no one at all can stand the sound of Grandpa. La verdad, la señora Bouvier me atrajo porque su voz rasposa me recordaba a mi vieja vitrola. ¡Qué maravillosa máquina! Tenía un tubo auricular de caucho galvanizado que se colocaba en el oído. El tubo entraba más fácil con un poco de aceite lubricante de ese que recomendaba.